Salom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadabang doh dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso tapara di hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di Minggu pasapuluh 2 hodung Trinitatis di tanggal 7 September 2025. Ima hata ni Tuhata na di enet sian buku panurirang Jeremia bidu 10 alu ayat sada rodi ayat 10 sada dohot topik minggu padingga kamuma dalam muna dohot pabahenam muna. Hujaha madihita tapi hutihu madi bagasan rohat tabe sonoma di dok hata ni Tuhata. Odo hata naung rotu si Jeremia siat Jahoba songonon. Hehe maho jala tua tu bagas nisi topahudon disima patu behonok kutuho. Dungi tuat maau tu bagas nisi topahudoni jadi ida ma tongon ibana mabahin sada ulaun di atas pamutoran. HP dang menjadi hudun na pinaulinay songon sakipal tano di bagasat tangan nisi topahudoni gabi mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing. Guru lomonirohan ni sito pahudoni mabaheca. Dungi roma hatani Jahoba tuau songonon. Tung nasotar bainau huroha songon sito pahudonon mabahit tuhamu alipino parni Israel ninna Jahoba. Idama songot tanu hudud di bagasat tangan ni sito pahudon songonido hamu di bagasat tangaku alipino parni Israel. Satok kinau martahi dopak sada bangso doho dopak sada harajaon naing mangurati doho naing mamasikon dohot naing mangago. Alai molomulak bangso naung hupalubai sian hajahaton na gabi marpangulahi rohaku taringot tuhamagoan naung husakapi naing bahenok kutuibana. Jala satu kinari ahu martahe taringot tusada bangso dohot taringot tusada harajaon naing paulihon dohot pahoton. Alai molo dibahen najat dijulu ni mataku gabedang ditangiho suaraku jadi sol-solaku ma rohaku taringot tunadinggani naung hubaga-baga hon naing bahenokku tu ibana. Ope uado matuhala juda dohotu isi ni Jerusalem songono dohata ni Jahoba. Idama ahu jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahi dopak kamu. Ua mulak mahamu ganup siad dalan na narwai jala padingga kamu dalam muna dohot pabahenam muna. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan sahapor siaun dos songon sito pahudon di dok Tuhatai di bagasan turpukon. Sito pahudon di partudos rupane Tuhatai. Maradupon pinoparni Israeli nang maradupo kita. Jadi molo di hata Indonesia di dok seperti seorang tukang periuk. Ahado nanaing dohonon na disi molo di partudos Tuhatai tu sito pahudon. Yesoi tu dia do tujuan na. Asa di partudos Tuhatai tu sito pahudoni. Totu akamang dohotamuinang na parjulu nanaing dohonon na disi ima ditiki na paulihon hudoni sito pahudoni sian sakipal tano na dibagasat tangan nai. Ternyata dang mamit terjadi, tidak langsung jadi. Diulahi do muse paulihosa. Bisa jadi berkali-kali ate. Lapatan na dakolas sahali manang 2 hali, bui sajo tulu rodi 5 hali. Alai na pasti didok di bagasat turpukon tak pitor majadi rupane.
Tumakas tapai hutihu di ayat sadaro di ayat opati hulahi musia majah di dok songonon. Odo hata naung rotu si Jeremia sia Jehovah songonon. Hehe maho jala tua tu bagas ni sitopa hudon. Disima patu begono kutuho dungi tuat maau tu bagas ni sitopa hudoni. Jadi ida ma tongon ibana mabahin sada ulaun di atas pamutoran. Hapedang majadi hudon na pinaulinay. Songon sakit paltano di bagasat tangan ni sitopa hudoni. Gabe mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing. Guru lomo ni rohan ni sitopa hudoni mabahesa. Ima. Jadi dak pitor jadi rupane. Napaduahon nanaing dohonon na ima ternyata dang mamitor di bolokon sitopa hudoni. HP tano liat na di tangan nai ala somar na jadi gabi hudun. Dak pitor dibolokon. Dipauli do muse dalam bentuk lain. Menjadi bejana lain. Saguru tu lomo ni rohani sitopa hudoni. Jadi dang mamitor dibolokon rupanya. Nakiningan dang jadi, dang mamitor jadi. Ba ala so jadi itor dibolokon daw. Dak pitor dibolokon. Alai dipauli do muse dalam bentuk lain. Napatuluhon sa guru tu sitopa hudoni do didok. Songo dia bahenon na tano liat na di tangan nai. Dak sa guru tu tano liati. Jadi sa guru tu sitopa hudoni do bagaimana dibentuk tanah liat itu. Tentu gobarat doi tudosa doi didok di bagasa trupukon. Dipartudus tu hatei songo sitopa hudun tukang priuk hitama tano liat nai. Hama kadongan songo tano liat manang tado hudun bangso Israel di tangan ni debata. Tumakas didok di ayat onom songo tano hudun di bagasa tangan ni sitopa hudun songo nido hamu di bagasa tangaku alepi noparni Israel ninda Jehovah. Jala laos songo tanu liat manang tanu hudunima nang hita di tangan ni tuhatay. Sato kido tuhatay martahi naing mangurati doho naing mamasikon doho naing mangago didok di bagasa turpuki. Alai ala mula bangso isian hajahaton na gabe marpangulahi do muserohana. Sato kinari martahi tuhani naing pauliho doho pahoton. Alai molo di bahen najat di julu ni mata ni Jehovah jaladang ditangiho suarana sol-solan ni debatado muserohana mabahen nadinggan songon naung binagabagahon nai. Ima didok di ayat sia ro di ayat 10. Lapatan nakamang do tamuinang dang mamitor di boloko Tuhani hita ala somar na jadi. Dang mamitor di boloko kita ala somar na denggan. Dang mamitor di boloko Tuhani hita ala somar na muba. Dang mamitor di bolokon Tuhani hita ala somar na hasea. Di pauliuli do hita anggiat marguna. Maos do hita di paingot, di picang, di arahon, diaju, dielik, didideng, diopa, diabing. Pokokna luja do Tuhani paihuti-huti ta. Anggosia jugul tanian dak patut be jakonon ni Tuhani hita. Alai dos songo sito pahudon naking di pauli do muse asa anggiat jadi rupani. Songo ni matuhatai maredopo kita. Alani sadado dipangiduhut Tuhani sian bangso Israel nang sian hita saluhut. Mula bema sian ganup dalanna narwai. Dipadengga bema dalanna. Dipadengga bema pabahenanna perbuatan masing-masing. Ido anggo tujuan ni hatan itu hatai rupane. Songon na didok ni topik ni minggu tayate. Alani muluarong do pena mardalan maju selangkah mundur dua langkah ya bertobatlah ate. Buah arong do na mardala songon ni tahe maju selangkah mundur dua langkah.
Muba ma malum ma nanin nai rupani. Molo naing uliho di dok roham, oloho di pauli. Dus songon parsalon manang songon penatariasi rupani. Percuma do malo penatariasi manang parsaloni anggoso olo do dirias kan. Jadi sama lo maloni parsalon manang tukang rias marisuang do yan non molo so olo dirias manang disalor rupani jolmai. Jadi songonido naktuhatay. Molo naing dinggak ko olo ho dipadinggan. Dos songot tukang reparasi i. Percuma dui juwon anggoso olo do padinggano nate. Jadi sa jago-jago ni tukang reparasi ayang goso olo do hita mga leon asa dipadinggat tangadong lapatan ni. Olo ho uluhonon asa dinggan tujuluanon. Ay dakola di uluan persoalan di punguan nang dihuria termasuk do di nani uluhon nai. Ay tung jago pe uluan na anggo olo do di uluhon percuma doi. Jago do nian uluan nami ninna alay bahasa lalap holan nagaurate inna muse. Di dia do persilap ni inna iba na rupani. Hape naso olo do di uluhon. Buhama nang dinggan anggo sosia do hata do hono nati. Percuma do dinggan jala jago uluani anggo so jago tong nani uluhon nai. Jadi olo ho di uluhon. Olo ho palingganon, olo ho paulion. Alani taingot ma akamang doho tamuak kaina nami bukan Tuhan kita yang kurang hebat. Alai hita do napahebat-hebat to. Taingot yate, bukan Tuhan kita yang kurang hebat. Hita do napahebat-hebat to. Songon didok ni si Jesaya di Jesaya 50 sia ayat 2 didok songonon idama dada hurang gajang tangan ni Jehovah laho mangurupi hamu. Jala dada marhapal pinggolna somar binege. Akahajahato muna tahe sumirang hamu siad debata muna. Jala akadusa muna mangodingi buhina maredopo kamu ubahen so ditangihon ibana hamu. Molo di hati Indonesia didok, sesungguhnya tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menyelamatkan dan pendengarannya tidak kurang tajam untuk mendengar. Tetapi yang merupakan pemisah antara kamu dan Allahmu ialah segala kejahatanmu dan yang membuat dia menyembunyikan diri terhadap kamu sehingga ia tidak mendengar ialah segala dosamu. Atong sayolo mahita paulion ni Tuhani. Tapadingga madalata dohot pabahenat tabi. Asa anggiat menjadi hita di tangan ni Jehovah. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam nau kubigi hami. Sai pasu-pasu may paurato di bagasan rohanami bi. Asa di perbihok katami perbuin na dingkan perbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.